Russia amasung Ukraine gi conflict Henna Chaothorakpa yai Haina Hungary na warning Toukhre. Russia amasung Ukraine na lan leptuna marata pa phibam lakhananaba Hungary gi Prime Minister Viktor Orban na appeal Toukhre amasung haujiki thawong makata na sathaba tarabade conflict adu Henna Chaothorakpa yai haina sumahak na warning Toukhre. Chahi gi oiba mahaki State of the Nation address da Orban na haiki madude Russia amasung Ukraine gi conflict ase chahi kaya sathaba yai Hungary natana North Atlantic Treaty Organization NATO amasung European Union EU gi mipum khudingmak haujik lan gi maikai da leire television gi khuthang da leibak miyam da wangang libo Orban na haiki madude na koina na oirabasu EU na Russia ga lan songna ba hokhrabane EU gi leibak sing na khulai kaya thari ba made military personnel kaya training piri ba se lan adu da na koina na Chennai haibada haiman ba thokloi Europe haujik tapna tamna lan da changsin bagi phibam da leire haina mahak na makha takhe Hungary ki Prime Minister asina karigumba phibam lusilaglabasu amasung pressure kaya laktunasu laibak asina hanagi phirep hongdabaga loinana makata na Russia ga selthum gi mari thamnakhigani haina su section na phongdokhe Prime Minister Orban gi matungin na Europe ki miyam makhoina thamkhiba makhal kaya ge athingba sing adugi pamdaba mahaising soidana phanglakane tawigumba sung mikhal pangthoktuna lakaduriba nauba government singge Hungary ki position asiga manaba phirep sing lawrakane lan amasung inflation gi chang yamna wangli basi yengduna Orban na kumja lising ani kungani thoi ase Hungary gi oina kumja lising amaga chamapan marfudra gi matungda khwaidagi hena khudong chada basahi ni haikhe mahak laibak ase gi inflation single digit singda amuk soidana halakani haina sumiyam da thajaba pikhe Orban na makata na haiki madude aikhoina hugziki lan asidage lapna laigane Hungary peace amasung security gi ithat ama oina makata na laigane Inflation gi changsu aikhoina singthaningai oina soidana hanthagane masi mahaki government ki thodang ne aroibada tabiri bapum namak po thagat chare